진심으로 환영합니다. 여러분께서 편안하게 여행하실 수 있도록 정성을 다하겠습니다. 휴대전화 등 전자기기는 비행 모드로 변경하여 사용하실 수 있습니다. 기내 안전요원이 승무원의 지시 협조해 주시고 승무원의 업무를 발휘하는 일은 항공보안법에 따라 금지되어 있음을 알려드립니다. Ladies and gentlemen, welcome aboard. Our cabin crew will be happy to assist you during the flight. Electronic devices may be used during the flight as long as they are fit to airplane mode. Aviation security alert for service crew members. So, please cooperate with the cabin crew. Let's see officers throughout the flight. 좌석 혹시 28번 아니에요?
기자입니다. 저희 항공기는 인천공항에 인천을 컨항은 급격하는 관계로 대기 중에 있습니다. 저희 항공기의 이륙 순서는 세 번째이며 약 5분 정도 후에 유입 가능할 것으로 보입니다. 벨트를 다시 한번 확인해 주십시오. 감사합니다. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We are currently number 3 for takeoff and expect to have takeoff clearance in approximately 5 minutes due to heavy traffic. Please recheck that your seatbelts are securely fastened. Thank you. 우리 비행기는 이제 이륙하겠습니다. 좌석 벨트를 매셨는지 다시 한번 확인해 주시기 바랍니다. We are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. 우리 비행기는 이제 이륙하겠습니다. 좌석 벨트를 매셨는지 다시 한번 확인해 주시기 바랍니다. We are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. 우리 비행기는 이제 이륙하겠습니다. 좌석 벨트를 매셨는지 다시 한번 확인해 주시기 바랍니다. We are now ready for takeoff. On board. Kindly listen for announcements by the crew. Laptops and other similarly heavy items must be stowed safely in your hand baggage for takeoff and landing. Use of transmission equipment and remote control toys is forbidden for the entire stay on board. If your electronic device falls into any part of your seat and is not accessible, please call the flight attendant instead of adjusting the seat yourself. Adjusting the seat position can damage your device and the battery
for departure.